Hi, Johnny Zanwyl. Dwi'n nôl a heddiw yma ydych chi fewn am ffwc o drit achos da ni yn mynd i wneud quiz addysg Rhyw. Vagina ydy'r term yn barel am ranna allanol gweledol genitals dynas. Gwir yna fe? Ie. Allanol, ie? Gwir. Gwir. Dwi'n cymryd bod chdi'n gwybod. Dwi'n mynd i fod yn very surprised os di hwnna'n rhywbeth gwahanol. Na, mae hwnna'n wir. Gwir. Gwir. Wow, oce, pawb yn meddwl bod o wir, ond na, mae hwnna actually yn gau. Mae'n mynd o ddiwna fel ynddi. Oh. Oh, so just, okay. Oh my god. Oh, good start. Y ddylfa ydy'r term am y leibia, y glitteris, yr urethra a agoriad y vagina lle. So, ia, na, mae hwnna'n anghywir. Swnio oedd rhywbeth yn y teulu ffidil, ynddi? Ydy'r viola, yr violin, yr uvula. Oedd swnio oedd yn un? O, dwi'n gwybod. Iawn. O, teulu violin, oedd yna diglo fi. Mae condoms yn eich amddiffyn chi rhag genital wart a herpes. Wel, ddim dretha'n gau, so... Os ydych chi'n gobeithio fo? Wel, y pwynt nhw'n fe. O, ie. Gwir. Okay. Yes. Genitals. Okay, dwi'n mynd i fod yn thick. Genitals. Mae hwnna'n cyfrif balls ar... Ie. Ie, oce. Just like... Wel, ie, diolch yn protectio bod dim yn y genitals a A di di ddim o just hi, like, just 100% protected, ddim o just fel... Na, just peating, di o. Na, oce. Gai. Ie. Di hwnna ddim yn wir gau eto. Ia, so mae hein yn lledaenu trwy cysylltiad efo'r croen, so di condoms ddim yr eidrwydd yn mynd i atal chi rhag i dal nhw. Ond mae condoms dal yn bwysig, felly just iwsiwch nhw bobl, please. Wel, yn union o fi. O, dwi. Mae posib dal STI drwy rannu teganau Rhyw. Ydy, surely. Yndi. Wel, to. Juices. O. Juices. Just rhai bod e. Ie, mae gyd yn mynd i'r un lle, mae'n ffordd, ynddi? Ydy, ie. Definitely. Ie. Ydy. Sim os mae'n o'i guys. Rai. Gwir. Gwir. Na, mae hynna'n wir. Cys mae o yn gallu, you know, I mean, ie, dwi'n gwybod. dio ddim yn berson, ond di hwnna di bod i mewn yn dy... Llai ddall. yn eich di. A wedyn bod fi rydw mewn i fi, neu whatever Ie. way, Ie. you know, Ie. mae hwnna'n wir, hwnna'n wir. Clas, ie, mae hwnna wir. So, obviously, mae rhannu beth da fel arfer, ond mae o'n bosib dal STI wrth rannu teganau Rhyw. So, mae well byd rhannu nhw o gwbl, especially os ydych chi'n gwybod beth i hanes rhywiol eich partner chi. Ond os ydych chi yn neud o, then dylech chi olchi nhw a iwsio gorchydd priodol neu condom yn nhw bob tro ydych chi'n iwsio nhw. Pwy yw yna arfer efo Covid? Better be safe, I'm sorry. Fel y pobl wisgo condom yn ystod oral sex. Na pam mae gyda ti fel flavoured condoms beth yna. Wel, pam ar gyda ti O ie, flavoured dwi'n condoms. bosib yn un arall. Na, sorry. O ie. Ti'n bosib yn un llall, nag oes? Oh, probably it's about David. Gwir. Dwi'n Cos gwybod. gael gallu cael herpes. O ie, gwir. Gwir. I'm not gonna lie, when have you ever on porn iawn, di gweld, hyd yn oed os ydyn nhw'n defnyddio condom, wyt ti erioed i gael nhw yn... No, I get you. Dwi wedi porn ddim yn fel lle ti wedi ddysgu, ond as in, on a serious level, dwi'n meddwl bod hynna ddim yn... Should they? Gai. Dwi eisiau dweud cau, ond mae'n beth wedi dweud. Gai. Yr ateb i hwnna ydy gwir. So, dwi'n dall mewn gwirion yn trio ddeud efo yma, does a ddim lot o bobl yn neud o, dio ddim yn rhywbeth da ni'n clywed amdano fo ddydd i ddydd, a dydio ddim yn digwydd lot mewn porn chwaith. Ond hwnna ydy'r unig ffordd o sicrhau bod na ddim STI yn cael ei basio trwy oral sex. Dyna pam nath flavoured condoms gael eu creu mwyn trio annog hynna, a hynna di pwrpas dental dams i ferched hefyd. Dental dam. Dental dams. Be di dental dam? Fel, dwi'n fel... So, eglurder, be ydy dental dams ydy fatha sgwar bach o ddefnydd, eitha plastig hi, ydych chi'n gallu rhoi dros y vagina, so in essence maen nhw'n gwneud yr un peth a flavoured condoms, so ydych chi'n pasio STIs trwy oral sex. Oil-based lube ydy'r lube gorau i iwsio efo condoms. Oil yn slippery nhw e. So na pam ti'n rhoi ar frying pan dwi'n dweud. Bit fatha olive oil lle, ag simple. Ie, na, oil to fel... Lube nhw e. So, ie, gwir, oil. Gwir? Dwi'n meddwl ddim even oil-based lube, ia, gwir oil. Just oil, don't need anything else. Dwi'n neud fel personal preference. Yn gau. Os ydych oil,
mae'n gallu, dwi'n gwybod mae'n gallu bod infection i chdi, a dy'r oil, mae'n friction lot mwy o fe, a mae'n gallu gwneud i'r condom rwygo Nailed it. Pastach. Gan I ddim problem hyn, os ti'n siŵr, then... Yeah, Yeah? yeah, I Just think. deud... Gau, ie? Yeah, Gai, yeah, Gai. Gai. Ia, gau oedd yr ateb i hwnna. So mae oil-based lube yn gallu gwanhau y condom a neud iddo fo dorri yn diwedd, which you don't want. So, os ydych chi isio lubrication ychwanegol, iwsiwch water-based lube. O ie, na. Fi'n meddwl fi'n off. Water-based lube. Ie, obviously, cos ti'n gwybod yn wrong. Iawn, gobeithio bod chi wedi dysgu rhywbeth o'r fideo yma heddiw. Dwi'n siŵr bod yn cyfrannwyr ni wedi. Felly, ia, cadwch yn saff, Johnnies, a na i weld chi fian.